Katukad ti Basol. Tinapalabas, iti panagranada Astor ken Don Juan iti farm day di Francis. Nakapungtot ni Astor, ket inasot na ti paltog na, sana inkasa. Gaputan ako na ni Don Juan amas ayop daytoy, tapinatay na ti mais a pamilya. Kalmado lang ni Don Juan, ngem binagaan na ni Astor, nga iso ti mapabasol, iti kanito nga dadaka sa mapasama ken kuana. Gapo, taam muna nga iso ti isaruno ni Astor apatayan. Iti may sangal daw, napan ni Dagimay iti farm, tapno amuan na, no adda ijay niligaya. Ngem may sa ti sao dagiti taga farm, ana iraman daligaya iti uram. Nupay kasta, nakuna ni Dagimay asaan amamingga ni Dinggas amang sapol iti daytoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Sa dino nga ta, ti pakasarakan tayo kiniligaya. Dinggas, saan ka nga agsardang amang sapol kan kuanawan? Naskan nga maamuan na si bibiyag ti anak na kat ade ti siduong tayo. Wen, Dagimay. Sa pulag niligaya, ngem no agmay saak, talaga amarigatanak. Ano, Dinggas? Ngamin, saan mat amabalin nga agpatulong ka iti sabwale? Awan amang ano agwaras nga si bibiyag gayam ni... Shhh! Di mon baliksan. Ay, wan gayam. Anya nga ta talaga tinapasamak kadagiti agina. Taapay asaandan nga agpakita. Nanganon ti ina, lakay, siguro marik na namatan amabisain. Anya nga ta ti ipanagan takan kuana. Tadi awagan iti ina. Awagan talaangan iti Joy. Bagay na. Sige, kasta nga raw ti ipanagan ta. Awan gayam, pinakan kumot ti anak na, ket nangan. Hanya ngay mati ipanagan ta iti ubeng. Sika man kitde. Panaganan ta iti grasya. Nay, baliktad. Rumbeng nga iso ti panaganan ta iti Joy. Taubeng. Grasya. Kaslanagan ti bakat. Nukasta, pag sinukatenta, grasya tinagan ti ina, kat Joy tinagan ti ubeng. May mayat, maibagay. Wanya, kumusta kayo dito yung kanatangan? Awan parekaut, Don Juan. Nasaya at nukasta. Kano maapit dagiti nateng? Kalpasan ti may sa abulan, Don Juan. Sige. Sayatan niyo ti agtrabaho. Wan, Don Juan. Numayat ti apit, ikan kayo amin iti bonus yo. Agyaman kamay, Don Juan. Amansyo, saan ka kadiya mabambanog? Makita ka nagagat ka unay. Saan, Don Juan? Kayat kong ti kastoy. Ajak agsarsar deng agtrab-trabaho. Tapno mayaw awan kaw, ti kinaliday kaw. Sabagay, husto ka. Kat, adda ka di pakidagdagusam dito yung farm? E dinto tanapuuran mo ti farmhouse? Iti balay ni Kabsat Julio. Ala, bayam.
tay patakder kumanan ti farmhouse. Ha? Iti sigud metlaeng anakay patakderan idi ti farmhouse. Mangipatakderak iti baro. Iti kasta, adda pag naedam. Ay, saanan. Awan anyaman na, Don Juan. Saan man? Kaya't ko amay subli ti farmhouse. No napuuran man, mangpatakder tayo manan. Iti kasta, adda pag naedam. Kan siyempre, tapno adda pagyanak, no kayat ko ti maturog ditoy. Adalatakin ka, Don Juan. Itaman pa'y manan nga adda ka, kabsat aman siyaw. Wan, kabsat. Nabayagak ijay farm. Gagangay na. Tadalakat ijay ti anak mo, kandag iti apom. Saan mo gayam anada magtinapasamak kadakwada? Nga niya, Napuuran ti farmhouse. Kat nairaman da ang napuuran. anya? Wan, kabsat agnaw. Iso ang nakalidlidayak unay. Kit amom kaday. Kasla kaya't kumuteng ti matay. Anya? Napuuran ti farmhouse. Kat tinasakit launay. Nairaman da adim mapo. Ha? Saan? Wan, kabsat agnaw. Iso nga awanan, daligaya. Apay nga'y kabsat. Iti anya aga po anauram ti pagnanaedanda. Apay at di man la nakarwar. Wan nga raw, kabsat agnaw. Anyan ang agkas ang tinapasama kadakwada. Anyan, kabsat aman siyo. Margarita, saan ka di anakad kaduamat ni Don Juan? Kwan? Saan unay? Gayam ididay di Don Paeng. Isu ang nalabit ang nakasarsarita mat ni Don Juan. When? Apay? Kaya't ko ti makigayam ken Juana. Anya? Wen? Agpresenta kang agtrabaho ije farm. Siguro katalak na kada iti Francis ije farm na. Saan ka di? Isong agpresenta ka ni Don Juan. Kas katalak. No kayat mo anasaya atakan ka, aramidam timbaga. Agtrabaho akong manen, ijay farm? Basta agtungpal ka iti kayat ko. Tababaan day tang aramidam. Matagikwakton ti farm. Mawatam? Sige. Nakastati ko na. Makigayam ka ni Don Juan. Dayta, ti umuna nga addang. Sige. Aramida, kas imbaga. Adto iti inumum ang makaagas at siya. Grasya balasang kaw. Jay may isa. Nalidlidang. Jay may isa. Nalawlawag. Ha? Anyati ko na balasang kaw. Sino ka? Siya ni tatam amasong. Mala. Inumam daytoy siya. Tamakapasaya at ken ka. Ano Sam? Tatalaga medyo napait. Ngem, makapasaya at ken ka.
Grasya, balasang kau. Adto yung tiarak mo, amo. Nagyaman na ka. Mas na ito yung arak ha. Talaga paborito ko na ito ay. Ala, uminom ta. Tapno nalaklak ka ang makaturog ta, dinggas. Amo, Apay, di mo kaya ti uminom? saan man, amo? Uminom akmat. Kunak man no di na kaya tadanggayan. Amo, kumusta ti panagmayor mo ita? Awan parikot, dinggas. Ado a kwarta ti maliksab ko kadagiti proyekto. Para dito'y ili tayo. Kasta ka di, amo. Isupay ang mainayon iti kinabaknang ko. Amo, Sana mabalin nga artapan nak dayjay a Don Juan. Nalaing madayjay alaklakayan. Tanakigayem idi iti day diligay. Aging ka na alukoy nang agsosyo da iti farm. amo. Kamalik, tadyak inunaan dayjay alaklakayan. Takasanumot ngamin. Naatap idi niligaya. Angem na nasapsapa ko ma, a pinapuurak ti farmhouse. Nalabit, siya kitan ti akin ko ti farm. Amo, Tilaban ni Don Juan, ket ada nagpipinirmaan da. Ngagsosyo da, iti farm ken niligaya. sana bali na mo. Ngamin, at damo ti ranchom. Nagdakal ti mapaspastrak mo iti ranchom, amo. Kurang pay, dinggas. Kan ti plantasyon mo iti marihuana. Nagdakal ti mapaspastrak mo ijay. Kurang, dinggas. Amo, Tati kayat ko. Awan makartap kanya, iti kinabaknang ko. ngamsikan ti kabaknangan ita dito'y ili tayo, amo. Gusto ka. Ngimjak kayat ama artapan nak dayjay a Don Juan. Amo, Jak itulog. anya kamat dagimay. Balikid ka, balikid. Apay aya? Ngamin dinggas. Pampanunutak niligaya. Sana nga makaturog nga mang pampanunot kadakwa da iti anak na. Pampanunutak no apay nga saan nga agpakpakita. Kat kunamat nga nakarwarda iti puor. Dagimay. Dinggas. Amang ano saan dakit dimat nga nakarwar? Anya? Amang ano imagination mo lang tinakita? Saan dagimay? Talaga nakita kita. Kat apay nga rod nga awan dia? Dayta nga ro titakala sa ludsod ita. No apay nga ta. Isungati ko na diagiti taga farm kat nairaman dia nga nauram. Ngam awan matibuang kay dia. Buang kay lang ninanapi pa iti nakita dia. Anya nga ta, aya nga talaga tinapasamak kadakwa da nga agina. Ish, Padasak man ang tirumwarin to nagsapa. Tasapula kita. sige, duwa ta nga rumwar dinggas. Saan nga buwalit adamat ni kini-kini nga mangbantay ka ni Buy. Saan? Saklatan tirumwar. Saan mo apanawan ni Boy? Sige nga rod Ala, maturog takit din. Tapno masapat ang agriing inton bigat. Sige nga rod dinggas. Maturog tan. Astor, asawa, nakasaganan ti armosar.
Aggidantan. Sige. Umay ka na dyan kusina, ha? Impay sa gana kon, titaraon ta. Nasken ka di makigiddan ka kanya? Wan, agasawa ta, saan ka di? Iso anasken nga aggidan ta amangan. Kang ronaan na, romba nga siya kitan, ti ipamaysam a panunutan. Ngamin, awanan niligaya a pagmamauyungam. Kat ita, ipamaysanak matngatan, Astor. Aniya. No dinak ipamaysa. Sige, saan kan atulungan maipapan iti farm? Di nakpagpungtutan, Margarita. Sige laang, agpungtot ka laang. Awan mo't maramidak no kasta. Tasi ka, ti kayat mo laang timapat patulok. Day tala pa karagsakam ti ammom a panunutan. Managim bubukod ka. Aniya. Saan kit din? Siya nga asawa? Awan bibiyang mo? Tinaskan kan ka. Tibukod mo laang apakaragsakan. Siya kung timang karga iti platom, Astor, asawak. Aday ta, mangan kan, siya kung timang timpla iti kapem. Saanan? Bayamo na ni Dagimay. Kayat ko titimpla na. Dagimay! Among! Sikat imang timpla ti kapek. Uwan amo. Sige, tayo nakaagtimpla. Di mo kaya titimpla, Kayat ko anin Dagimay timang timpla ti kapek. Naim-imas titimpla na. Sige, awan makunak iti dayta. Sursurwam ti agtimpla iti naimas at taraon ken kape. Sige, awan parikot. Among! Adto yan ti kapim. Kastoy ti kayat ko. Dagimay, itimpla anak matan iti kapek. Siya ka ti agtimpla iti kapim, ma'am. Mga min, nakararte ka unay ngay. Saan ko nga matumtumpungan ti timplam? Kasi iti namin san? Namin lima nga nagtimtimplak, tasan mula ta nga kayat. Dagimay, agtimpla kakit din. Siya ka nga ro din tagtimpla iti kape, ma'am. Asino ko matiban, no gamay. Makitam, Astor? Nagbastos dayjay, ababaunan. Ingkakit di mang timpla ni ti kapem. Di ka nagibaon. Makaamu ka iti bagim. Di mo patudunan dagiti katulong. Sige, agkapi ka pa'y Margarita. Agyamanak, Don Juan. Naimas ti kapeyo dito restaurant mo. Wen, anya ka di ti maipaay ko. Naimbaglaangan, tanaranaan ka dito restaurant mo, Don Juan. Adda ka di ibagam? Don Juan, tangay si kamot ti akin kukwa iti farm. Kayat ko kumati agaplay. Aniya? Juan, Don Juan. Sapay kuma, dapat ganag. Apay kumangag trabaho ka di farm. Tangay, awan matla ti ar-aramid, Don Juan. Kayat ko kumati agsublikas katalag iti farm. Day ka tisigod at trabaho ijay. Katalag. Kasta ka di? Day ta,
kat no, umanugot ka. Sige. Apay kit dinasaan. Nga man niya timutibo nga agsubli ije farm, idin to ta asawa na kan ti mayor, arumbeng agtugtugaw ka lang. Naamiris ko ngamin, Don Juan. Anas ka lang agtrabaho ak. Daytay maadaanak iti kabukbukodak a kwarta. Asaan latan nga aggapo ka ni Astor? Kasta? Kan may sa... Diyak kayat ako naan ni Astor? Aday talaag daw dawat iti kwarta na ti araramidag. Awan parikot, Margarita. O sige, awatan ka, kat mangrugi ka adagos. Agyaman naklaunay, Don Juan. No kasta, nagbaligi ka, Margarita? Husto ka. Agsubliak iti sigod at trabaho ijay farm, Daddy Francis. Nasayat launay. Agbalinak manen akatalak ijay. Kat syempre, nayunan ni Don Juan ti sweldo. Kasta titulagan mi. Makamu ka. Basta siya, tinapatag, nakastrekan ijay farm. When Astor, nakastrek akon. Kat mangrugi akon inton bigan. Agbaligi nga tani Astor iti motibo na iti panagsubli ni Margarita iti farmhouse Daddy Francis. Gagayem, di uliwaya na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika June Rebutazo. Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.